Hello everyone, haino haino lamsogo ani kwtal vlog o. Norok bahai tongbai kha khaio, norok jotono kaham no tongmani tei ang bo kaham no tongo. Tini khe ang onek hakchalo thana nai tongo. Nugwi mankha na norok ang bag rok twijak, jang nokni nokhorna nai tongo tabuk hinkhe. Jang hinkhe nokni simi vlog rok khlai maliya, aboni swkang rok kisa phano hinkhe nokni nokhorna phuru se vlog khlai sio ang. Aboni simi se suru khlai sio kisa tabuk hinkhe. Agartala airport sokpaikha, eko naidi norok nugwi mankha na airport o sokpai jara nuknai rok khe sininai hai tei baksa baksa to nukya kho siniya. Kha airport to tabuk chini Agartala airport to onek agini se onek belai khe naithok. Hinkhe o jaga chwng tabuk hapnai bisingo eko line bachajak, tabuk hinkhe chwng habwi bag rok checking rok khlai tongkha ta. Eko naidi scan khlai tongo o jaga o tabuk hinkhe eko thepai rwbaikha, hinkhe tabuk chwng chini flight bo lerwi thangkha, 3:40 ni se 4ta khlai rwkha chwng, onek dati bo sok, dati bo phaikha bwla nokni nokhorkha abagwi hinkhe kunu risk nahaya ta abagwi hinkhe dakti nokhorkha chwng, hinkhe onek khon 2 ghonta rok moton hai ma achukha na kisa lerwi thangkha flight bo ler wngkha time rok lerwi thangkha hinkhe ba, hinkhe achukma achukma hai bisima rok sasukha lengsukha hinkhe haino vlog rok khlai tongkha ta ang sak saka o achukjak chwng. Hinkhe nono bo kisa phunukgana tola rogo bahai. Eko tabuk ang saka o, yang saka tongtwtwi tola video rok khlai tongkha ta, eko hwnma hai khe haino time pass rok khlai tongkha. Tei norokno bo phunuknai puilani simi last jora, khe norok puilani simi last jora naikha hinkhe ani video ang boro thang thang thangya sai manai. Haphano ang to title o swi se rwna khe norok sai se manthangana. Haphano video naidi. Interesting wngnai hai tei ba naikha hinkhe puilani simi last jora naikhe se video naikhe interest nango. Kosa mosa naikhe aram nangya wngo hai tei ba. Naiwi bo kunu lab kwrwi abo hai ta. Tabuk khe chwng eko hapkha bisingo. Tabuk kwsanai. Flight bisingo hapsinai tongo tabuk achuksinai. Tabuk hinkhe chwng kwsaka achukha, achukha o jaga o naidi ang bwtwi tongkha kobor hai khe haino chabru bru. Lengsukha ekdom, ekdom lengjak se ani sori rok ekdom gongjak se. Hinkhe mai bo thik mote rok chabujak liya. Belai porishrom ni bagwi hinkhe mayo khuisuka sori rok kwlwi suka ani hinkhe bagwi hinkhe Maggi noodles nahakha tei coffee kaisa nahakha. Omo se 400 taka bill ma khlaio flight bisingo, flight bisingo kebo ta chabaidi. Jodi thangkha khe norok kunu jaga rogo, mane mai kaham khe nogo mai kaham khe chai nokhordi. Abo to 40-45 minute bai 1 ghonta rokni hwnkhe to kunu chana nangya, hwnkhe chwng le 3 ghonta rok bisi rok se ma achugo hwnkhe ba. O khuisuka hwnkhe nok rogo kaham khe mai rok chabujak liya hwnkhe ma chakha hwnkhe sori rok kwlwi suka hwnkhe. Tabuk hwnkhe thang tongo chwng naidi. Nugwi mankha na norok. Chumui bwswk budul budul wngwi tong. Aboni bagwi no aswk khe watwi wao. Aswk khe naithothok saka o naidi chumui budul budul haino naithokmani. Tisaya tong se maliya oro naithokmani. Naithokmani saka tongtwtwi bwswk naidi views naithogwi tongkha. Light chilik jala khai ba naithokmani aswk khe naithokmani. Tormani bo hai de ba. Chwng sabono malai khe naidi flight bisingo norok se sin naidi bono. Chini sir Biplop. Bai chwng flight gana gana se ekdom seat gana gana se. Seat gana gana se hwnkhe tabuk chwng nokhorkha. Abo hwnkhe Delhi airport. Delhi airport sokphaikha chwng tabuk bus bai thanai. Naidi eko sir Biplop bo o jaga no bwchajak eko nukha na norok. O jaga no bwchajak hwnkhe chwng tabuk thang tongo bus bai. Flight bisingo phaikha tabuk Delhi airport bisingo. Hwnkhe ani bwchwlai hwnkhe nari bini dol naisingmani 3 ghonta rok achuk khana bo Lucknow ni phai se o jaga o bo naising tong phaikha ta. Hwnkhe nugwi nai tongthokjak laimani ekdom khaijak khe thangkha guru guru sari. Guwahati ni se Lucknow, Lucknow ni se teisa Delhi. Bo naisingwi tong phaikha oro phaiwi 2 ghonta rok, 2 ghonta 3 ghonta rok. Hwnkhe borok aswk bai logi thana bagwi bo simi phaio, bini ma song khe phaiya, busy ni bagwi phaimaya ta, ko samung rok tongo hwnkhe bo phaimaya. Hwnkhe tabuk hwnkhe chwng thangwi tonglaio Iswrnogo. Hwnkhe borok khe tol mala laiwi belai kheno khusi wnglaijak, tongthok laijak. Ang hwnkhe bai kobor hai khasukha gwnari. Kobor hai khasukha bwsa tuna phaimani. Khe tabuk chwng wngkha nakha Uber bai thang tongo, Uber booking book khlaiwi. Tabuk thang tongo chwng. Delhi ni lama rok nai naidi tabuk bahai. Naithokmani aswk khe lama rok kotor kotor. Belai naithok lama bahai lama naithok. Eko tabuk khe chwng hotel sokphaikha. Oyang bed chikon, omo khe double bed. Oro tinjona thwi mano. Oyang single. Oyang TV. Oro single, oro khoroksa thunai. Haino tukui mosoi ri rok kansalai paikha. Ebono ri rok khulugwi takhe tonbaikha. Bag rogo hinari oro thaisa. Delhi Tripura Bhavan. Yang tike main gate, yang gate, main gate. Mwkhra bangma nari. Amayo, nari mwkhra bangmani. Bwsa bamjak. Eko ta khe PG nailaibai nai bini dara song bai. Eko bini bai song bai malalai momo chalai tonglai. Eko momo dogan malik.